los de la mitad te tienen mí. Bienvenidos a un nuevo video de una nueva reacción. Estamos aquí para reaccionar a esto que varios de ustedes pusieron ayer en los comentarios. Cuando estábamos reaccionando a todo el álbum de Natanael Cano, Natacón, ahí para que vayan a ver las reacciones. Nos pusieron, no salió la de Maluma, no sé qué tanto. Lo buscamos, dijimos, vamos a reaccionarla. Está filtrada, es como filtrado, me imagino. No sé si en algún momento va a salir. Ustedes pusieron que a lo mejor no, porque como se filtró y pues ya. Pero nada, vamos a ver qué tal está. Ya deja de regar el cuento que no paro de llorar por ti. No, está cabrón que te miren como un pendejo y se rían de ti. Era evidente que tenías un propósito. No fui tan malo, ni siquiera cerca tóxico. Creo que tenías un negocio con el cantinero, porque me estoy gastando todo mi dinero. Por... ¡No! Eso estuvo buena. ¿Eh? Eso estuvo buena. A ver, el sonido se me hace como muy Maluma, pero ahorita que entró Natanael, como que... Igual creo que la canción, a lo mejor no la sacaron también porque no quedaba para Natanael, que no como tal, o sea, para este álbum, era diferente. Más dolido que yo esté, esta herida con alcohol no se me quita. Qué borrachera tan bonita, sabía que esto se venía, niña. Mi cuerpo dice que ya dejé de tomar, pero mi mente necesita otra botella de tequila, otro poquito y ya te olvida, vida. Me suena un poquito a, o sea, a cuando escuchamos a Maluma con Grupo Firme, o sea, justo no sé si fue como esa temporada donde Maluma grabó con mexicanos ser. O no sé. Me siento forever alone, cada que yo te marco me manda bozón. Cada que no te tengo me pongo loco, baby dime si estás conmigo o no. Porque yo sí estoy contigo, perdón si sí, soy conocido. Me gusta el desmadre, las fiestas, las marras, tomar tequila con la click y siempre andar al pinche 100. Y cómo olvidarte si todo lo que hice yo lo hice contigo. Y cómo te explico que yo hasta dormido te miro. Me tienes bien ido, sabes que si no es contigo con nadie quiero estar. Por más dolido que yo esté, esta herida con alcohol no se me quita. Qué borrachera tan bonita, sabía que esto se venía, niña. Mi cuerpo dice que ya dejé de tomar, pero mi mente necesita otra botella de tequila. Otro poquito y ya te olvidas. Ok, tiene este vibe de tomar para olvidar y un poquito con el corazón roto. Con el corazón roto. Es que es esta onda. Es esta. Espero que la. Pero es que al mismo tiempo el sonido no está tan sad, ¿sabes? Tiene su ondita, así como medio. Good vibes. Sí. Me siento de la chingada, esto no lo esperaba. Que ibas a hablar así, de alguien que a ti te amaba. Si pa' mí fuiste reina, no fuiste yo, no eres nada. No viste mis sentimientos, pero me viste la cara, yeah. A tu casa seguro ya no vuelvo. La suegra se perdió de un niño bueno. Ya ni modo de antojarme de lo ajeno. Si antes no dejaba de tomar, ahora menos. Por más dolido que yo esté, esta herida con alcohol no se me quita. Qué borrachera tan bonita, sabía que esto se venía, niña. Mi cuerpo dice que ya dejé de tomar, pero mi mente necesita otra botella. Tiene como dos coritos, o sea... Sí, pero los dos están bien pegajosos. Sí, no, y los dos ya cantaron los dos. O sea, lo tienen ahí mezcladitos entre los dos. Otro poquito y ya te olvida. Vida, yeah. Right. Maluma, baby. Mata. Dímelo, Edge. Sky, rompiendo. Algo diferente ahí para que lo canten. Algo y vente para que lo cante. Justo sí es eso. Oye, me gusta la mezcla.
cuando empezó la sentí como muy Maluma, pero luego entró Nata y como que tiene ahí, o sea, sí le meten más cosas, o sea, sí va cambiando ahí un poquito y sí se oye estilo Natanael, sí. Pero está buena, me gusta la letra, está, tiene sus partes así como chistosonas, pero también está sad, contando medio historia. Tiene algunas cosas como básicas que a todo mundo le van a quedar, o sea, fácil. Siento que también está fácil de aprenderse, o sea, no me la aprendí, pero yo siento que nada más con esta, sí hay muchas partes que ya se me quedaron, que para la siguiente vez que la escuché, ya más o menos la traía. ¡Qué borrachera tan está bonita! Necesito otra botella de tequila, sea, está buena, me gusta. Yo espero que algún día la saquen oficial. Igual, o sea, ya está filtrada, todo el mundo ya la escuchó y lo que sea, pero igual, o sea, todo puede reventar fácilmente. Como algo aparte, porque sí, a lo mejor en el álbum como que... El álbum sí llevaba una cierta onda y a lo mejor esta como que no... Esta no iba a entrar, en el álbum era muy trap y muy corridos, corridos. Entonces, no iba a quedar esto. Esto es como un single así para aventarse. Y que aparte, incluso que podría ser de Maluma, o sea, más que de Natanael. O sea, también, Maluma FD, Natanael. No sé muy bien cómo estaba la onda ahí de quién era la canción realmente... Pero está muy buena. Está buena. La propuesta, la verdad, está buena. Es algo diferente, como dijo Maluma ahí para cerrar, pero nada, está muy buena. Pues eso es todo por la reacción, por el video. No se les olvide dejar su like, suscribirse al canal, dejar sus comentarios a ustedes. ¿Qué les parece esto? Síganos en nuestras redes sociales y nos vemos en un próximo video. Adiós.